longta lockdown biponangji pusi kese pendang lok ajak hampang asongatum kehang. Tovar kaselam kanglena puthak dola mara ari suatum ningkang samse kacepaklang. Koilamati ahabar kiduk kilak araraphan sorkar pen kapanongpi barpia hem kikim asai kasai oi. Karong pini prantama berta longpen eli berta thamang phi sami julibepi nanarjik tha bertang tonpen. Kaphere meme corona ke so kangdang bomajok ke khangdun jiaphan puthot lockdown kibia kenang sodlo pusi KSA KSYC lapen ongdung hamphang songatum district administration lapen KAAC atumaphan kachuning ripadopon. Pirthe kapati hurnut kaphere memenai corona afiso penajok pirthe araratumaphan penangan pachidong pacharkanlo. Bangso akiso nangke jumji kalisi aphiom ke batuong ajok penangan araratumaphan apran enlo. Bangso akiso ke khangja phan sorkar ahin penta abidi jutkok angdeng ansi nangli roglo. Athe non ke quarantine along ki do atuma phan derle bangso akiso ki un kalilo. Quarantine along ki do de mate ki do thip arara tumang bongta inut pen inut kiso kachun phere memi angdeng si dukoglo. Lakson thak thaksi ladak karbi anglong arlota non ke ki do thip arara tumang bongsi kachiun phere memi an pinlo. Bangso ke sopen kachepajok mate kaching right hegjia phan nonanta lockdown kibi pon pederajok penangan arara tumke lockdown biponangji pusi aning ke hang kachepaklang atum dolo laso joini pinikar biang long life pen hamphang asong jasemet KSA KSYC lapen KFA asong atuma phan karju paduda mahut nangka chethan dona tengke bangso corona kiso kaphere meme angdeng ansi nonke nangli rogle Lasi ilitum kachepajok jiaphan aprangsi anutinta kachere kenang sodlo lapen ronggrup arlo kido araratungta lockdown biponang jipu aning ke hangatum si ke onglo lasi nilitum hamphanga song ahin pentami karbiang long life ahin pen puthot lockdown ki bipon jiaphan si district administration lapen KAAC atumaphan chuning riponlo phi nong karbiang nong penang tum nong long ditu lasang nang lu der phi laso kalau bangsa transmission akisu bang long lo si stage 3 long sinong iltum do bom lo community transmission kar bang long pangteng elo asi stage 4 lo bude laga out of control for example China so asi apa do stage 4 le ko iltum non mat bang ke itu la ki kroi dun dire matum aphan itu ki pakroi phan itum strictly lockdown bang bi trana ko iltum kar bilot tari song man mathalo la Jasimera bangke diphu rongsopiang kangalong ke duara ratuma bangke lockdown aron ke kroidona bangke ave usi nilituma phan nang pachini dunlo lasi raratum sorkar aron kroidunra prabjin pen lockdown kapado ponjia phansi KSAMI phu bijoy beben KAAC lapen district administration aphan chuning ripon non matro ditu karbe mong life kan tuma media hoy tameni district administration phan tame chunri lo ba karme no autonomous council authority ba chunri lo je so lockdown non mat ki bisrai phansi niri chunri Halapu Karbi Student and Youth Council hin pen setami Karbi anglong arlo kodaksi armu kachingrum ke ongma bangso adimalong aron sodak pen kangkir mate lockdown padupon vek nang jipusi ningjipon isi restricted lockdown jatnejan munit kaching non lage hithi long si munit kaching room aphai ke thek long long si hithi long kunatan ma munit ke ong adim long bangke la so dim long son si lockdown ki piji ma alang litum isi dot from si mathasi la so system bang arleng paching som se de japan isi alang litum abar side ba isi control pona ko usin Karbi farmer association ahin pen specialist chuning riang tlunga bangke administration lapen ala ke thegiding consultatory aki hai tum hanili tumai hin pen specialist chuning rilo lockdown bang tuteli prachin ben pinang ko Camera person Bikram Krop and Sarjib Kathar Karbi anglong live Bipan bijona lamle jongsi jethan damle pute ilito maduta chini ihorlo athe bipan sonido sopinso lapen soarlo abipan pulo
sopin so abipan laki kibu pen keleng lapen so arlo abipan pulote kifir pen kethak helo karbia khai pulote asim paro kason se ape he hui pen derke jutang aron dam limle binong laso angbong pen jasemet so arlo abipan abangle ilitum chethan dam sinang kifir kethak alam pen jongsi chethan dam lipute ladak kamatha ponang jiason penang ilitum dolang so arlo abipanang bongta kituramang kasonse kapache prekdam pensi isi khe ajutang angthek kapang thek pondo binong isi khe along khe ajutang apindeng sumpot amang kitur kasonse pen khe kaprek atum kasonse dun jam pen hithi kulat along kejor kelan jam lapuson arona bangke avi tahai bonta ilitum methang pen labangso aputhak cherai kom dun thep ave lipute ilitum amen pen kereng jia warsai ali kachuen igji lage asim parokatumlo labangso alam pini pen ilitum kado kabeta munthi damsinang asim parokatum pen kifir nangkethak dun jamajok hako apindeng sumpot amang ke prai hoi nangnak asonsi theklong bonta ilitum sokarbi apindeng hakoko kasonse amang kosonma halaso abangta munthi damsina athe lahai hui amang mornisi ilitum kenang sodoji so arlo apindeng pulote pini wamkok peko anparta kisi hehuya sonlo laso angbong pen ilitum chini pini ahon kasonse anparta amang hehui alon bilon kipipona joini ilitum afisara kai nangka sonse pi apini wamko ateot kaduria sonsi theklong akisar saratum kachethanalam so karbi atum jonghele cholong junlong puvoi phit seta pilua pea bangki adontin ahemtuna longta akijumnai epak pakni anke chibi ignang jitang jonghele hithi kuladalong bedsheet kachonam chorera warsai long sita pilu apia bangke kinang sorbinong athe kopilo lipute pangri pangdon dimtar kapasi angden penchenglok mo kesar kikri sangtet kaduria hot anta pilu apia bangke kinang son labangso alamat hasi inut pilu ke thakasonse abangphi ilitum angjir kanam ingtipia kingri alongan karbiang long life pen patebok damlong ilitum angjir pen nangkapachini duna tengke karbi karbak akheyatum pilu piniku lapen pe rincheto dovek nangji athema ladak dhoromalam ligdamde karbi pulote karbilo ke kanam tipi pen niligenon pilio charang sindige thakbom pen ibek a ilo ladak kan pilo lagbanga thining lo lake thihulo laka harpilo la bangke hi ipilo la thilang ponglo la ka ripsak lo la ka ripsak thilang ponglo la ka idoilo pen la kunga bangke amar bong ko ma phanlo alon na phanlo la mar bong hom he hon ekave lonte pilu marlak tu ko la ka pinsota dorkar arlo sota dorkar pangrita dorkar pangdon dorkar kichida dorkar kereng ta dorkar la ke osikar bietum ke yung he hem plang atum sita pilu piniku ke dovek nangi rindi tho dovek nangji biya baru tal hoi ke dorkar karbi tum ke skura velo hongaria velo thekar bi pan ke dopet nang polo hoi ke ilitum angjir pen lapusonalam nangkapachini dun thek lake ahok bek binong pindeng sumpot kenang soralong dhoromalam amatsi wanbe pilu kasonse along ahok pet koson ahon kasonse pensi kifir ke thak ponang po labangso karbiang long life pen karju alam boy koson lo hon ki ke jeng ke ahon ki ingwai nang po akang ardem bang ke bikok si bujar ki jor phan lo antan akar sadem bang ke u philu pen paching nang pamisi ijo jo ni bor chek si lang jo si tok nang ji la se ahon ti nang ji la si pikreng nang ji la si takiri penjeng nang ji jeng nang ji pang thang samelo narusin samelo ko hon ki ke tambon ta jeng melo itum kar biya tum ke la puhilo iklem nang yakam ke aho karbia tumpen kipu tarso ahi kipu athar athak pilu ape lim jampen kesangalong meke jangang den thekthi
Ada masar kang thur ponang bong dim tar kapasya hut ning kang sam thir klong binong. Bonta pini lahai hoi ape ahem tuntin alongle ke dopera bangke kali tahai. Bonta koson ahon kason se pensi pilu thak nang po. Sana pilu si kosan rim nangi bangke. La son kile kiri nang ye bangke uso mekhu. Uso mesiri nang la. Take aku kumaya. Sok si sok roi hut kosan na pilu la pen pari pandang hut kosan na pilu la pen cikar je hut kosan na pilu la manang wita. Pilu pang je pang di pang don hu sita la ta pon me lo ko uso mek rip nang po. Alon na phan lo ke. Thek the ong si jum arip sa ke yo I. Ma thek ra tum pun ka la ka. Rip nang po. Uso mek rip nang po. Uso ru mek rip nang po. Lo hui bangke. Ilitum ang jirpen labang so alam nang kapajini dun ahok vek binong. Bonta kachivur atherang along son ko an amen ki irdo la so phothak ilitum ang jiro lam thipen arjuik sinang. Tilo akan tidak ke tu athak pen banta pibur lok aberban pon ta pibur lok pa akan ti anake pen lake tang dang lo punon te la banga thining lo thining te hini nai thi hu ta do nai apong dai ta do nai harpi do nai ipi ke rong phana do nai an pena ipi thilang pong la do nai arip sak ahi ita do nai thilang pong la do nai ivek la do nai idoi si la adang bang ke chungbuat na pusi adang bang kidang ilo son sroksi la kan tipen sonar kep son sirke son ke meyo katera si hupen son trisi la terang isi hormulo la hui. News report Rongbong Terang Karbiang Nong Live Hamren. Tangte non malam so dihina mo phan bir tang tomanik sana. MS Pangjo Stationery Humri damra langdamik tha Labang suwa kula dalo nanglitum kerang sora hormuan long iji lake ason kecho hormu nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sora hormu lapen kapre ka son nanglitum lokpon iji Humri damlote nanglitum theki lungji lasi humri damik tha Pangjo Stationery Humri dam nang jadim lake Rongkhelan Dipu Manja Road Don Bosco Higher Secondary School adum Dipu Karbiang Long Dihina mo abhiputhot biodar jothiglo na Duarbakuri constituency angkang alo kaselambo matowar kapatang tere kalong pini dolamara Monsam Youth Society atum adim aklong an palidamsi kaselam kanglena phuthak ningduk chepaklang Labangso atowar dolamara pen malasi an kachileng mesenjia phan kedamtang surihinira kresir kepen surihinira inkoya ningkan annual action plan pen siding ponsi mesen lapen arthat klong sangti ge thogatowar pipondo Bonta atowar along nonpuanta asang tiabang thokpon pe pinlang Bangso penajok tobar ka hingno pen penang anatum kaching koinang ta dulo pusi oveki miari soatum pen ningjepong Labangso atowar selam vek nang jia podlo pusi Monsam Youth Society pen ningjepong Mega siksak nilitum radatum asi chuning isi pendame nilitum emithang jung ben sikon ne ke chiklembon do ponlo rong pen adon tin ben samini tum ka chirung ka chirek pen pustame lapusi mithang sangti punoi gari punoi mithang chirung chirek pen si che thokpon bom sidolo asi pining ta non apor order ke long alo pusi par judun long sitame non akola son thak si claim clip ulutini tum tong che thokpon thunang puma mate chiklem mon thunang li puma alang tum ge mo la phidabang ke ali chuan lo la putong claim rong puma Lason thotsi halapu MP Agarwala hinpen abangke kilometer ke thom anaja kidingpi klempon edlo Bonta ladagamat kedokok a contractor abangke non puanta chepatu joysi do joy bomlan
lapen kedamtang aningkan mate surihini ra kresir kep aningkana hutta ralatum pharohini ni chirungsi bangso kahingno parpik atowaralong sangti githawa sai dengponlo lasi bangso atowar rar phan matha pen sai keklem ponjia phan hukum malo piet lo pulote kapacheklem toy thujia phansi KAAC kacharia tuma phan kachuningri padopo chuningri ponlo je kethe ke ding tum han same dani tumalo kethe ke ding tum pan setame tapen karbenglong ratchari tuliram CM ili tum CM tuliram rong hang han setame bani tum Dwarbaguri constituency MSc Richard tok bi ban setame alangli lahai ni tum phan nangjin so namun thidam pen order pitang atum phan setame non uthot alangli pin khathura prabjin pen pakle monji dola mara pen RG Sonrong phar Karbiang Long live Det pia dangalong BJP Ratcharia songa hin pen chari det penapi det pia dangalong ingthirjir nangjipu akimang podoponsi kiduk det arara tumaphan barpi kidoa hemso adontina phanta kikimpi ponjia phansi panong ponlo bonta lang ikha bangso ahemso kiki sorkar pen kapanong pona teng penle langdam pulote ita arpong lapen ting asar nungsi adontin aphanta kimrang piet nangji bonta bangso nilip constituency angkang ardo koilamati ahabaralong sorkar pen kipipon barpi kedo ahemso nangli theklong lok lote ingnekta meme lapen ningduk ta meme bonta lake aho koilamati ahabaralong kikimpon barpia hema bangke asar nung kidip atingta mesen lapen arpong ita alar tingsi kapar pongpon renti lapen kangnek meme alama bangke barpia hem kike manu jog bangke ajir kiding anta kapathir thibja phanpura pharkong atheng pia raksi ke sompon renti tangte nanglitum theglong loma pharkong atheng pia rakedo pharkong anu jog pen kikimpon barpia hem ajir kiding ong kimdet pen chiklojon thom an kilepen amithang amatsi krep lablo chiklojon thom vet pen barpia hem amithang ke krep roya phuthak kelong dona hem asora tumpen ningduk chepaklang ponrenti laswa teng pen langdam pulote kikima bang tangdet pen tangka long ichiranta choklo pabangsi matha ponronglo lasi madule claim seta raraphat matha ponra kimpon pami lapen bangso along PHC asai ka matum kachelang dona bangta kenang sot binong News X report Karbiang Long live Pini prime tama birthake lapon segang toneglo dome thakme ajo kimi